На самом деле работы по подготовке шли давно уже. Вот, наши сотрудники, вот связисты Нюрбинские, давно мечтали, чтобы в район пришла волоконно-оптическая линия связи. Но как бы осуществление нашей мечты вот началось вот с прихода Вилюйского экспресса. А сами подготовительные работы, проектные, они шли давно, благодаря вот соглашению муниципального района между компанией «Ростелеком» наши мечты вот реализовались последние вот 18 и 19 год. Ну, работали здесь, как говорится, всем миром, все сотрудники работали, каждый был привлечен к этому делу. Благодарность передаю своим работникам, каждому монтеру, каждому инженеру, каждому специалисту, который работал в проектно-изыскательских работах там, по планированию, по принятию оптимальных решений технических и, конечно, по реализации, по приемо-сдаточным испытаниям. И на сегодняшний день тоже мы как бы продолжаем работу по внедрению оптики внутри населенных пунктов, доведению оптических связей до каждого дома. Весной 2018 года администрация муниципального района Нюрбинский район и публичное акционерное общество «Ростелеком» подписали соглашение о сотрудничестве в сфере реализации на территории Нюрбинского района инвестиционных проектов. Благодаря консолидации были охвачены оптикой все оставшиеся населенные пункты, находящиеся в отдалении от федеральной автодороги Вилюй. В строительство оптических сетей от лица администрации было вложено 30% от общей суммы проектов. Остальные 70% инвестировала компания «Ростелеком». В декабре 2019 года Ростелеком завершил строительство основных внутриулусных оптических сетей в Нюрбинском районе Республики Саха-Якутия. Бүгүн ахсынньы 25 күнүгэр Ньурба улууһугар олус суолталаах күн тосхойдо. Улууспут бары нэһилиэктэрин хабан оптоволоконнай сибээс холбоммутунан оройуон олохтоохторун, Таркаайы нэһилиэгин олохтоохторун уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Түгэнинэн туһанан улууспут дьаһалтатын бары үлэһиттэригэр, чуолаан улууспут аҕа баһылыгар Алексей Михайлович Иннокентьевка уонна Ростелеком тэрилтэ үлэһиттэригэр барҕа махталбытын биллэрэбит. Балысханнык хайдар олохпутугар оройуоҥҥа түргэн ситимнээх интернет киириитэ оскуола оҕолоругар уонна нэһилиэнньэҕэ олоҕу кытары тэҥҥэ хайдарга төһүү күүс буолуоҕа диэн эрэнэбит. Оптоволокно кэлбитэ үчүгэй бөҕө буоллаачы, биһи үөрэбит. Аһа үөрэн. Уонна ото хаамай ото хатыыттан иһин саҕалаатылар, инньэ гынан биһи бастакы киирдибит диэн үөрүүбүт үрдээх. Уонна то интернет киирдэҕинэ ото оҕолор үөрэхтэригэр да туһаныахтара, ото документацияҕа олох туһалаах да интернет. Олох үчүгэй. Дэриэбинэбитигэр оптоволокно киирдэ. Ыраах нэһилиэк, түгэх нэһилиэк диэбэккэлэр барытынан оҥорон бүтэрдилэр. Паайкалыырдаллар. Дьиэлэргэ барытыгар киирэн эрэ. Күүстээх интернеттэн иккиэн дьоннор баҕа үөрэ-көтө сылдьаллар. Махтана этибит. Улууспут баһылыгар Болууһугар, телекомнарга, барыларга үчүгэй эбээс баара туохха барытыгар туһалаах, наадалаах буолар. В течение 2 лет, с 2018 года, компания проложила в Нюрбинском районе более 350 километров волоконно-оптической линии связи, не считая работ внутри сел. Пропускная способность волоконно-оптической линии связи составляет 10 гигабит в секунду. В охват оптикой Ростелекома вошли даже малонаселенные села Аранастах и Чкалов. Общее количество жителей в этих населенных пунктах по данным Всероссийской переписи населения 2018 года достигает до 106 человек. Благодаря строительству телеком-инфраструктуры 22 населенных пункта с общей численностью около 24 тысяч жителей смогут подключить у себя дома безлимитный интернет, услугу интерактивное телевидение и другие цифровые сервисы Ростелекома. От имени учащихся Нюрбинского района выражаем благодарность главе Нюрбинского района Иннокентьеву Алексею Михайловичу за подключение высокоскоростного интернета. Спасибо вам за интернет!